Ia, viia le Atua. O le viiga lava e faafoi i le Atua. E le mafai lava e se tasi ona aveeseina i tatou mai le alofa tunoa o le Alii. Lea ua tatou toe fetapa'i foi i luga o peau galugalu o le ea i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, viia le Atua. Le tatou polokalame masani foi lenei o le manaia o le manava o galuega. Ia, o lo o faapea ona aveina atu mo oe e ala i le tautua a le Global Kingdom TV Channel. Ia, o lo o faapea ona e silasila ma e maimoa mai ai. Ia, o le autau lenei mai, o le soatau lenei mai Wellington. Ia, lea o lo o faapea ona tautua foi, ia, i e ala foi i lenei polokalame i afiafi o Aso Gafua o vaiaso taitasi. I le ava la ma le faaaloalo e faatalofa faafeiloai i le mamalu o le tatou atunuu. Susuga i faafeagaiga ma faletua, tupu ma tamalii, faletua ma tausi, ia, o ai lava se tasi o mafai ona faafofoga mai ma maua foi lenei polokalame i le suafa manumalo o Iesu Keriso o le Nasareta, ou te faatalofa atu ia te outou. Malo lava le soifua manuia, malo le soifua maua, ia, malo foi le tauatai i feau ma tiute ma galuega, ia sa faapea ona fitaituga ai foi le tatou atunuu. Ia, e i ai foi le manatu ia o nisi foi o i latou ia ua mafai ona faaiuina galuega. Ia, o nisi foi, ia, o na faatoa amata ona tau agai foi i falefaigaluega. Ia, aua lava foi le tulaga foi o le tautuaina o nai aiga. Ia, viia le Atua, e leai se isi mea e sili ma taua nai lo le olioli i le Alii. Fai mai lava le tala a le aposetolo, o le olioli lava i le Alii, o lou malosi. Afai o na ua lagona lou vaivai i lenei afiafi, ia, olioli i le Alii. Alu ma le fiafia. Fai foi na ua e manava ua e vaivai, olioli i le Alii. Leaga afai e te manava e te alu i le fale ae leai se olioli i lou loto, o lona uiga e i ai le mea o le a tupu i le va o le faamuli la e faatali mai. Aua e alu atu loa, alu atu loa e leai se meaai, e leai se, ia, e leai se, e le i vela le meaai i le afiafi, ia lona uiga ua vevesi loa. Aisea? Leaga foi la ua alu ae leai se olioli i le loto. Ia, ae a i ai le olioli i lou loto, se po o le a le ituaiga foliga e te lua faafesagai i le afiafi, ia e te fiafia lava ona o la ua i ai le olioli i totonu o lou loto. Faatalofa atu ai ia te outou uma lava i lenei afiafi. Ia, faatalofa foi i le susuga i le Faatonu o lo o faapea ona taputapuai mai i lenei afiafi, lau susuga Mike Bretta ma le faletua, faafeiloai atu ia te outou. Ia, viia le Atua, ia, ae o lenei itula, ia, o le a tuuina atu i si ou uso auauna nei ia, ia Soalo, ia, na te tapenaina ma saunia se tatalo, ia mo le amataina o le tatou mafutaga, ia, ona tatou fai mea faasolo i lenei afiafi. Lou ava ma le faaaloalo. Tatou ifo ma tatalo. Loa matou Tama paia e, matou faafetai tele i lau afio, lau agalelei i lenei aso atoa, lau taitaiga ma lau pule faasoa i lo matou ola mai le taeao seia oo i lenei afiafi. Le Atua sa e taitai lou aao faaloaloa, sa e taumulimuli foi ia i matou i mea uma lava. Matou faafetai i le Atua, faafetai i lavasiga eseese sa feagai ma le tagata ma lana i le malamalama. Ua agai mai foi le pogisa, maua atu le malamalama. Matou faafetai atu i mea uma lava le Atua. O mea sa matou feoai ai i le ulufafo ma le malufale o lau fanau. Galuega ma feau ma so o se mea sa feagai nai fanau sa i aoga. Mafetai le Atua ua faaiuina ma le manuia. Lea ua matou te faafetai ai pea i lau afio, matou faafoi atu lava ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Malo faafetai i lau pule faasoifua. Le Atua ua e taitai mai ai matou nei aso Gafua, mai le amataga foi o lenei vaiaso i le matou folauga ma le matou savaliga o le faigamalaga. Matou te le iloa ala o faalavelave faafuasei e tupu le matou. E faafetai taitaiina lau fanau i mea matou te loto i ai ma manao i ai. Ae faafetai i lou aao faaloaloa ma lou aao taumolimoli ia i matou i so o se taimi ma so o se aso. Le Atua lenei itula matou sauni foi maua ma le uso nei auauna, ia aua foi lenei polokalama e pei ona tuuina atu ia te oe i le aso Gafua ma le aso Gafua. Matou faatinoina lou finagalo i le lalolagi a o matou maua le ola ma le malosi, ina ia faapea le Atua ona tomatauina ai loto uma o tagata ma ia saunia ma tapena ai i matou uma, aua le Atua ua lata le aso o lou afio mai i le lalolagi. A o lau valaau foi le soifua ma le ola. Fai ma faasiligamalosi lo matou ola auauna ia te oe, ina ia matou toaga e faalogo ma faitau lau upu, faalogo i lou finagalo o folafola i nei vaitaimi o matou te i ai. Valaau i lau afio, agalelei lau faauuga i luga o ala o peau galugalu o le ea o le a agai ai lau upu. Ia i ai le Atua le mana o lau afio. Faalavelave mai ai Satani i ala ma ana galuega fai, ae matou te fetuuina ia galuega uma a le Alii o le lalolagi i le mana o lou suafa o Iesu. Alo upu ma le mana, toafasi le taua faaleagaga manumaloa se agaga mo oe ma lou malo, aua ua lata ona e afio mai i le lalolagi. Faamanuia le Atua i le matou faatonu, auaunaga le Atua a le Global Kingdom TV Channel, susuga ia Mike lau auauna, faamanuia ia te ia ma le faletua, aemaise foi le aufaigaluega i Aukilani, ia i ai lou agalelei. Faamanuia foi si o matou taitai ia Ulale ma Sulema o fea lava o faafofoga mai ai ma maimoa mai ai, tapuaia mai faiva o le aufaigaluega, ia i ai lou agalelei ma lau faamanuia. Faamanuia auauna matou ekalesia, i ai lau faamanuiaga i le tapuaiga nai o matou ekalesia, auauna, aemaise o nai toeaiina malolo manumalo i lau galuega, i ai lau faamanuiaga. Na matou tatalo, amataina oe Agaga Paia le ma galuega fai i lenei afiafi. Ia faapea lava ona foi atu ia te oe le viiga tumau le faatauvaa ia i maua i lenei po, i lou suafa Iesu. Amene. Ia, ia le, faatalofa atu foi i lau susuga toeaina, le susuga Soalo. Ia, faapea foi na ta faafeiloai atu ma maea foi ona e faatulima lau fetalaiga Vaiouga, susuga i le aao i lenei afiafi, o faafofoga foi le tatou atunuu. Ia, manatu foi lea ua mapu foi i fale ia le aufaigaluega. Ia, ua logomalu foi le ologa sa feagai ma nisi o le aufaigaluega. Ia, ua tatou vaai foi le agai mai o pogisa, ia o lo o agalelei pea le Atua i lo tatou ola. Viia le Alii, o le mea sili ona taua, tatou fetapai foi i peau galugalu o le ea e pei ona e saunoa i lenei afiafi. Ona o luga lava o galuega fai aua le finagalo o le Atua, Vaiou. Lau susuga foi i le alii toeaina, ia mo le faaavanoaina foi o lou taimi. Maua lenei avanoa matagofie. Susu mai ai le maualuga o le mauga Faafetai foi mo le valaau, mo le ina ia mai foi o lenei auauna faatauvaa. Ia ua mafai foi ona tatou alua atu, masalo o lea foi ua silasila mai au. Sole, e le masani lelei le tama lea i le vaega lea. Ia ae pei lava o nai avanoa ia, ia e tulituli au mai pea. E manaia tele avanoa nei Vaiou, faafetai mo lou avanoa. E ui lava i le mamao o si o matou pitonuu, ia aua e ausulusulu mai lava foi ona o lou naunau lava i le upu a le Atua. Viia le Atua. Ia, e le o se tala lava ia a le aposetolo o Paulo fai mai ia Korinito, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga. E utu e le agelu lau taavale e te sau Oh, amen. I believe it. Hallelujah. Aemaise lou malosi e avatu pea le matala ia te oe le toeaina. Ia, ua ala foi femalagaaiga i luga o le aualatele. Viia le Alii. E tele ai na galo ia i latou foi o faataotolia le falaefu ma taomia foi o le tulaga o mai o le tino. Ia faatalofa atu ia te outou. O nai tagata ia o lo o i ai mafatiaga, o lo o i ai nai, o lo o feagai ma puapuaga o le tino. Faatalofa atu ia te outou. O le a se mafatiaga o le tino o i ai i lenei afiafi? I le mana o le suafa o Iesu Keriso, matou te faapai atu ai ia te oe, mautiga, i ai le faamalologa a Iesu ia te oe i lenei afiafi. A o lea la avatu le pese lea e tatala ai le tatou polokalame, e momoli atu ai alofaaga o le tatou polokalame mo outou, outou o lo o faapea ona faataotolia le falaefu, ia apulusia o tofaga, ia, e avatu le pese lenei e faafeiloai atu ai outou i le suafa o Iesu. Fai mai upu o le pese lea, masalo e pei lava o le pese a le Matulua. Mai upu o le pese lea, o puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauvaa. Pe afai e te talia le faaolataga. Lona uiga o le tagata lea na tusia le pese, malamalama i le malosiaga o le faaolataga. E lea la la avatu le pese lea, ia tatala ai foi le tatou polokalame, molimoli atu ai alofaaga ia te outou i lenei afiafi. O mafaufauga o lou agaga, mo oe i ou mafatiaga, o puapuaga ma mai o le olaga. Onosai ma faatuatua, tatalo i le Atua, ia vave toe faafou lou soifua. O puapuaga o lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te. olaga faogataga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. Faamoemoe i le Atua, faafou lou soifua, nai aloiti faapea foi matua. I uso uma o i Motootua, falemai nuu i tua, ia tali mai le tatalo faatuatua. O puapuaga o lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia olaga ma olataga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O puapuaga o lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia olaga faolataga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O le a vave ai ona e malolo. Amen. Ia le Alii. Faafetai. Ia, talitonu lena ua pai atu sina fatuga i lou mafaufau. Galue foi upu o lenei pese, fetafeai le mana i totonu o le toto, le ivi ma aano, gaugaivi o le tino. Ia, i ai le faamalologa a le Atua ia te outou. Ia le Alii. Ia foi le manatu o lena ua faaiu foi ma le manuia le aso sa o nai tinā e pei ona i ai le faamanatuina i le aso ananafi. Moni, moni lava. Ia ua toe usu foi nai tinā i galuega e pei lava o le mea ua masani ai. Ia aemaise foi ia o lo o i ai nai koega foi ia faapea o nai tama ia o lea sa faaalu ai le aso Gafua. Nai toega o le aso sa tinā. Ia, viia le Atua, ia o le faaaoga tatau, aua le faamaumauua. Ia, ae faafetai faatalofa atu ia te outou. Ia, malo le soifua laulelei i lenei aso. Ona i ai foi nisi manatu vaiouga faapea, o le tele foi o le gagana e faaaoga faapea i isi taimi, ia, a uma foi pe o le aso sa tamā, ia po o le aso sa tinā foi lea na tatou i ai. Ia ua uma foi le aso sa tinā ia. Ia ua uma foi le aso sa tinā latou. Ae o lau tala vaiouga, pei ona e saunoa, e le i uma. Ae tatou vaavaai lava, e ese lava le faatauaina o le tinā i totonu o le aiga. I lau lava tala, e aso sa o tinā i aso uma. Aso uma. Tago e aumai lou finagalo ma o tatou mafaufau. Faaaso sa o tinā. Aso uma e le na o le aso sa foi. Te iloa lagona o tinā la ua faafofoga mai lau sono. Faapea pau lava e mafaufau o tinā. Ia, ia, ia. Aga faapea uma lea ko valo, ko valo, ko. Ia pe mo mo tala. Aua o nei foi. Ia no pisi foi galuega faatinā. Ia o fai lo matua vatu foi le faafofogaaga a Samoa. Vaai uma mea na e lavalava uma vatu o le sau i ke ma sau i timua na ta uma na le faaputu lava ia ia ua alu seia vaai lau taavale lau taavale tu i kaga mea vatu faafofogaaga Samoa. Ioe. Ia ua alu foi lau galuega i lenei aso. Ioe. E lei pea foi la, o lagona la ua i le tinā le taimi o la ua okekia la kai kolu. Fai mai, ua faafofoga oe la le tamaloa la le alu e fai le kaga mea, vai ke oe le moe moe le mea le fai. Ia, o ngā matala, ia o ngā foi la te tala, a, e whakasiaongo foi ngai tama, ia, Ai, ai, pei o so alo matua ma, tatou tele uma oe e mawhai whaia. A, e pena foi o le whaatutu ma le wha me nei loa se whai se mea. Ai, wele upu wele na pole sa whai le angelu ia, ia Sarah ma Abraham. E ia e se mea whaingatai le. Leai se mea whaingatai tonu. Leai se mea A e whaingatai. gagana wha mai te leilo whai le mea. Ia. Leai se mea. Le ila le o le leilo o le onka. Ia le alii. Ia le Atua. Ia o anga lava o le manaia o le manava o galuega. A tatou foi tala lea leaga o le manaia o manava o galuega. Lea ou te mau, sa ou mafaufau nei aso i luga o lau taavale. Ia a ta manatu foi i le upu lea manaia, o le mana. A ta vaai foi i le manaia leaga o le mea lea na lau faafofoga Samoa, na ai Isaraelu. Ae a tau le manaia o le mea maua fua. E au i ai le pipili. E au i ai le tauaso, e au i ai le tagata mai pei ona tapese nei. A so so ngā tagata. E o le upu a le Atua. A ta vaai o le upu a le Atua lena. So o se mea la aua e moni a, e le faapea e tau faatapulaaina lau taumafa i le upu a le Atua. A e tele lau taumafa i mo le tino ma le meaai lea tatou te taumafa ai ma e tausami ai, ia e maua le mai. A e taumafa i le upu a le Atua. Pe ova i fea, a sole, e ese lou seki ia. Ioe, o le manaia ia, e taimi ia faatoa taunuu le manaia, matua fiafia o Oi, sole. Le lauga. Ai gau ona manogi. Ioe, le ai ia la ua vaai atu loa Mose. A ua vaai atu loa si toeaina o Mose, ua sogo la. Fai loa ia ma le tala a le toeaina. Ave na o mea tatau o le aso. Ave na o mea tatau. Na tonu. Ave, ave mafu ngā mea i o le fale. Ave na o mea tatau mo le aso. Aua tou te faamaumaua o mea, mea maua fua mai le lagi o ngā aumai. Ia ua alu alu lava la pe ua tausami soo foi ma kani sua soo i le manaia. Na tonu. Ia amata loa foi ona fetomui. Na tonu lava i uga lea na ou fia oo atu ai i le vaega lea ua e oo mai ai. Na ou sau uma lava ou faapea. Na uma ua fiu foi ai, a, ae toe tomumu faapea, ta lela vaai manai, a, talofa i le faafofogaaga a le Atua, a. Ou mafaufau faapea, e lea tatou te i ai i le taimi lenei, a. A oo foi ina lauga soo le upu a le Atua, lauga soo foi le la mea, a. Te ua ka le, lea foi na lauga le afio mai o Iesu, o le a lenei mo le talia, a, le fai a le upu, a. A o le manai ma le mana o le upu a le Atua, a. Ua fai mai le tala a le aposetolo, ua toatele foi oe ua o ese mai le upu o le faatuatua. A, ma i tagata sa i totonu o le faatuatua ma le upu o le faatuatua, ua amata ona faapenei mafaufau. A, ua tali, ua le talitonu foi se isi. A, a pena uma le uiga o Isaraelu. Ko foi le taimi na fia ai ai ia, lea na ua uma le taimi o le faasoasoga o Iesu. A, la la fai atu ia le tiapolo. Ia, a fai a oe o le alo o le Atua, fetalai atu ia i ngai ma aiga ia liu ale. Ae manaia ia o le tali loa ia Iesu i le tali lea, a, ma Iesu e le na o meaai e ola ai le tagata. A o, a, o afioga paia pau mai le fofoga o le Atua. Ma e vaai oe. Ia lea la ua talanoa Iesu agai i le manai lea. Samoa tele lau tausami i le upu a le Atua. Ioe, o le manai e a foi nei e to refresh, a, e pei e faafou lava lagona, faafou manatu, ona o le upu a le Atua, e fou lava le upu a le Atua i taimi uma. Afai o le faatoa foi mai, a, afai o le upu lea na e faamalosi ai ananafi, the same verse, e te sue atu foi nei i le taeao, ua ese foi lagona, a o le fuaiupu lava e tasi. O le uiga lena o le faamatalaga, o le na e autilo i ananafi, tusa o le upu na ia na fetaui i ananafi, le aumaiga foi o lona uiga. Ae autilo foi nei i le taeao, ia, o le mea lava e tasi. A faapea foi o lea sa laugaina nei le fuaiupu lava lea e tasi, ae faalogologo ai foi nanei ua toe lauga mai le isi foi tagata. E fou. E fou foi. O i ina e aumai ai lagona ma ao ai foi ona tatou malamalama i le Afioga Paia a le Atua. E fou lava le Afioga Paia a le Atua i taimi uma. Aisea? O lea e aumai ai le tatou malosi. E le gata o le malosi i le tino, pei ona fai mai le tatou pese lea nei. O le malosi i le tino, malosi le agaga. Viia le Alii. Mea foi, ia faafetai Vaiuga, ne u vala fau a e saunoa. Ua o tulaga ia i le tele o lau faitau ma lau saili i le upu a le Atua. E mafai foi ona e lava tali atu i le sauni mai o le tiapolo ia. E sauni le tiapolo e lui mai oe. E le gata foi na tatou agai atu i galuega o le taeao. O oo i le aso atoa e le iloa po o a mea la e tupu i totonu o le falefaigaluega. I ou uso a faigaluega. Ia, lea foi e i ai ni faaosoosoga. O ni tofotofoga na tofotofo ai oe, ni faaosoosoga tele i totonu o le falefaigaluega. Ua le asa, e le asa, le gata i lena ni faalavelave ma ni mea tutupu faafuasei. Ae e maua mau pei ona e talanoa nei la, o le olioli lea a tupu pea o tatou loto. A na tatou olioli, Leaga lea tatou te aai pea ma taumamafa i le mana lea. Le manai lea mai lalagi. E leai lava se isi upu mai Iesu o le mana, o le o lau upu. O le upu o le ola, o le upu o lo o i ai le ola. Tatou te maona ai faaleagaga. Ia lau, atu lea. Le Ia, ia le faafetai i le Atua. O lenei afiafi, ia na ua e silasila mai luga o le screen. Ia ua i ai se mataupu foi mo i tatou o lo o maua mai lea i le tusi a le Kenese lona mataupu e 24, ia o le fuaiupu e 13 ma 14. Pau na o nai fuaiupu filifilia, a o le tala ia atoa, ia o le tala na o lea o lo o vaavaai ai le tatou mataupu i lenei afiafi. Talu ai atonu ua le ofi i luga o le screen e mafai ona tuuina atu ai le autu o le tatou afiafi. A o le manatu ua faaautu i ai lenei afiafi, ia e faaulutalaina faapea, e le o le fale, ae o le anofale. E le o le fale, a o le anofale. Ia, o le upu o le muagagana faale-atunuu. Ua masani ai foi lau faafofoga ma. Ia, o lona uiga e le taua le fale, ia e taua le mea o lo o faaaoga i ai le fale. Ia, e leaga la, e tatau foi ona lelei le fale. A lau, e tatau ona malu lelei. E tatau ona poupou lelei. Ia, o lona uiga e faapena. Ae ona o le upu lava ia e pei e i ai ona taua faauiga lua, aua ne i faatauaina le fale, ae ia taua mea o lo o faaaoga i ai le fale. E le faapea foi pe ua o le a ta faapea atu o le a le aoga le fale. O le a le aoga le fale. Leaga o le fale e atagia mai ai le mea la i totonu. Ia, e O le fale na te faalauiloa ai, e iloa mea la i totonu i le fale. A lelei la fafo, e lelei foi la mea la i totonu. Sao lelei. E pei la ona e saunoa i le uiga o le. Pei o si muagagana na ua masani ai, aua e faitau eseese foi le atunuu i lagona ma manatu, ina ne i avatu se ta manatu e ese foi. O le tofa i ina, o lena lava ua i ina le upu lava ma le muagagana ua masani ai foi le tatou atunuu. Ia, ae pei o le autu lena, e le o le fale, a o le anofale. Ae se i tatou atu e faitau nai fuaiupu na e pei ona filifilia, ia ona aumai ai lea o se faalautelega foi o le tatou mataupu i lenei afiafi. Kenese 24, ia fuaiupu 13, fuaiupu oo ma le fuaiupu 14, manatua lelei o le tusi faitau lea, o le mataupu lea, ia o le mataupu i le ofoina atu e le a foi nei le toeaina o Aperamo o lana auauna. Ia e alu e saili mai se ava si ona atalii o Isaako. Ia lea la la avatu nai fuaiupu ia e lua, 13 ma 14. Faauta o au nei, ou te tu i luga o le vaipuna, o le a omai foi ia fafine o tagata o le aai e utu vai. Ia faapea ona fai o le teine, ia faapea ona fai, o le teine ou te faapea atu i ai, se i e tuutuu ifo lau kate so'u inu ai, so'u inu a'e, ona faapea mai lea o ia, inā inu ia, ou te faainua foi au kamela, o le teine lea ua e tofia ma lau auauna o Isaako. Ou te iloa foi i lea mea ua e alofa mai i lou matai. I le fuaiupu e 14 lena. Ia, o le tala lena. A o upu na, o upu na o le tatalo a le auauna. Manatua lelei le amataga o le tala lau susuga Soalo. Le amataga o le tala na manao le toeaina o Aperamo e saili se ava a lona atalii. A o le naunautaiga o lea la na fai ai loa lea o le deal a le toeaina ma si ana auauna. Ia saili mai se ava a lona atalii mai lona aiga. E alu i lona aiga manatua o Mesopotamia, o na e sau ai le toeaina o Aperamo i le nuu o Uro. Ia, i Kataia. O lea la o le manaoga a o Kanana lea e nofo ai Aperamo i le taimi lea. O le manaoga la o Aperamo, lea na fai i lona, i lana auauna, ia e tautō mai ia te au. Manatua e i ai le deal, e i ai le faatinoga o le feagaiga lea lea sa fai i e, e Aperamo ma lana auauna. Fai mai, sulu mai lou lima i lalo o lou alo i vae, ma e tautō mai ia te au. E te lē aumaia se teine o Kanana e nofo ai lou atalii, pe nofo ai Isaako, e fai ma ava Isaako. A ia e toe alu lava i lou aiga, e toe aumai ai se teine e fai ma ava Isaako. Lea la lea na faatino loa lea o le deal lea. Ia, na i ai nai faamatalaga, leaga o le faatinoina o vaega faapea, e le faapea o le a, e pei o se faatusa foi lea i o tatou valaauina. E le faapea o le a avatu loa le savali, avatu le feau, tatou o loa. E tatau lava ona e toe nofo ma e toe faafesili. O le a le uiga o le valaau? Na o lo o taua i le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e agai atu i le fuaiupu e 9. Na o sina faaata laitiiti lava. Fuaiupu e 3, ona fai atu lea o Aperamo i lana auauna, o le toeaina o le aiga, sa pule i ana mea uma, se i sulu mai ia lou lima i lalo i ou aloivae, ma ia e tautō mai ia te au, iā Ieova, o le Atua o le lagi ma le Atua o le lalolagi, e te aumai se ava lou atalii, e te lē aumai se ava a lou atalii i fafine o Kanana, o le nuu ou te nofo ai nei. A ia e alu atu i lou nuu ma lou aiga, ma e aumai ai se ava ma lou atalii o Isaako. Na, pei o le faataga lena o le tatou mataupu. Lea la na i ai le toe faafesili a Isaako, leaga foi la e tatau ona e malamalama i le savali lea e te alu e ave. O le agaga foi lea e ala ai ona sese le feau. Ona e a? Leaga ua fai atu loa, tu loa oso ae sa tatau lava ona faalogo lelei. O le a se valaauina o i tatou, e tatau ona tatou malamalama i le feau lea tatou te o e momoli. Fai mai lea o le tali a Isaako, o ia ai foi nei a le auauna. Ona tali mai lea o le auauna ia te ia, pe afai e le mafai le fafine ona mao mai i le nuu nei, ma te matuā o atu ea ma lou atalii i le nuu na e sau ai, ona fai atu lea o Aperamo ia te ia, ia oe ne i e ave lava lou atalii i lea mea, o Ieova o le Atua o le lagi, o le na aumaia au mai le aiga o lou tamā ma le nuu o lou aiga, o le na fetalai mai foi ia te au, ma na tautō mai ia te au, ua faapea mai, ou te foaina lenei lava nuu mo lau fanau, e auina atu e ia lava o lana agelu e muamua atu ia te oe. Iloa e le isi mea manaia lea. So o se valaauina faatali se i faamanuia lou matai ia te oe na e alu lea. Amen. Lea la ua alu atu loa le tamaloa, uma ona faamanuia i ai Aperamo. Faamanuia i ai Aperamo i lana auauna. I le taimi e le i tuua le la mafutaga o lea la alu, faatino loa lea o le deal, sulu mai lou lima i lalo o lou alo i vae. Faatino le deal, ona faatoa tuua loa le, le auauna ma alu. O lea la ua alu atu foi le auauna. Ese foi le manaia o le alu i lalo o le faamanuiaga ma le alu i lalo o le faauuga a le Alii. E te lagona lava lou valaauina pe a e alu i lalo o le faauuga a le Atua. Amen. Matuai alu lava le tagata lenei e le i faapea na alu atu loa piki loa le kege. Na toe fesili ai i le Atua. Toe fesili ai i le Atua. Tama, o lea ua ou tu i luga o le auvai. O le auvai lea e omai kege o le nuu e omai e uku vai ai. A o lea la au, na pau lea o se vaega ou te fia faamanino i ai. O ai ia le teine o le a ou fai atu i ai? E aumai sina vai sa ou inu, mai se faainu o kamela e tali mai ia te au, o ia lava lena o le ava lena. Manatua lelei o le vai lea e toatele tagata, aua o lea e taua i i, e gasolo mai ai teine o le nuu. E gasolo mai ai teine o le nuu, e omai ai e utu vai. O lona uiga e le toatasi se teine. Toatele teine la lelei o lo o faapea ona agai mai. Ae te iloa oe le manaia o le faauuga a le Atua lea i luga o le auauna lea a Aperamo, ona ua uma ona tatalo i ai Aperamo, faamanuia i ai Aperamo ae le i alu. O le Atua, o le agelu o le Atua e te lua o. Lea na ia tuuina manatu ma lagona. E le i faapea na piki i le vaai a faafeaga piki le ava. Ke le iloa i lau susuga pe na faafeaga piki se au ava. Ali. Ia aua o le uiga la, o le uiga tonu o i ina lea lea na faapupula atu ai. O le mea lea e tau faapupula atu, o i ina le autu o le tatou. E le o le fale, a o le anofale. E le i pikia e le e le taulealea lea po o le auauna ia le teine i lona lalelei. E le i pikia e le taulealea po o le auauna lenei a Aperamo se ava mo Isaako i le tamaoaiga. Ae na piki i le amio lelei pe afai e tali mai i lona manaoga e aumai se vai se inu ai. Lau susuga ia Soalo, le a sau faasoa i le tatou talaina o le tatou mataupu nei afiafi. Malo, malo naua e faailo le ta ta mataupu ia aemaise foi o le tulaga e pei ona i ai le ta tusi i lenei afiafi. E faamanino foi i le faafofogaaga a le atunuu ia aemaise foi o le au faatuatua i le latou faafofoga. Ia e pei foi ona e eseese foi talitonuga a ma lagona o nisi foi i tulaga o lea ituaiga feagaiga e pei ona e amataina ai. Masalo o le a ta le tele i feagaiga lea, le feagaiga lea. Leaga o le tamaloa lea o Aperamo o le tamaloa fai feagaiga foi. E le faapea, o le tagata lea o Aperamo e faamaonia mea uma i le Atua i le feagaiga e fai e le tamaloa o Aperamo e faamautu ma mausali ai se mea e faamaonia ai le mea o le a fai. E le soona faia la e Aperamo. Ae pei la ona ta vaai atu pei ona e talatala i le tulaga e pei ona i ai le tulaga o le tautu, e le o le fale, ia o le anofale. Ia, vaavaai foi la i tulaga e pei ona i ai le tulaga o le auauna e pei ona e saunoa Vaiuga. Ia, e a ta le oo ma ta talatalaina tulaga o vaega ia o le feagaiga lea na fai ia Aperamo foi lana auauna e sulu mai. Ia, e masalo a e ta o i ai nisi foi talitonuga ma nisi ia na faapea le ese o foi manatu o nisi tagata i latou foi sailiga ae nisi foi o suesuega e le faigofie le feagaiga lea na fai ona o le tulaga ia na matua oo i ai le upu a le toeaina i lana auauna ina ia a le mea te foi te faafetai ai pei ona e saunoa Vaiuga o le auauna a Aperamo o se tagata e mautu lelei le faatuatua o le tagata a o le tagata foi e faalogo e usitai a o le tagata leaga lea ua leva ona auauna le toeaina lea ia Aperamo ma na vaai i tu ma aga ma le tulaga o Aperamo o lo o i ai i tulaga o lona valaauina aemaise foi o le ata mai o mea lea la e fai atu ai le tulaga o le mea ae na fai lava na tuu lava le lima o le auauna lea a faamaonia ona o tulaga foi o le feagaiga lea. Ia tulou lava Samoa i lau faafofogaaga. Ia, e na tuu ai le mea e tatau ona mautu lelei le feagaiga lea ma faamaonia. E le o se feagaiga faigofie tele i lau lau sailiiliga ma lau faitau Samoa, lau foi suesuega i tulaga o le feagaiga lea. O le feagaiga matua oo lava i le mea le tatau ona i le faitau a le tagata i le tatou maitau i tulaga o le ituaiga feagaiga. Ae na faamausalina i i le loto ma le talitonuga e pei ona e saunoa mai ai foi le tautu i lenei afiafi, e le o le fale a o le anofale. E vaai i le loto o le tagata e fai le mea. E vaai i lona loto, lea na pau lava lena mea, a sau foi la le Atua i le tagata, e pei lava o le upu masani, e le sau le Atua i le mafaufau. E le talanoa mai lava le Atua i le mafaufau o le tagata. A talanoa le Atua ma mafuta ia te oe, e mafuta i totonu. E talanoa i totonu, e le talanoa i fafo i le mafaufau. O totonu i le anofale. Leaga silasila le Atua mai le Atua, ou te iloa le loto o tagata uma, ou te iloa loto o tagata uma. Mm. O le mea e te silasila le Atua. Lea na e vai o le mea taua i le auauna lea, o le faia o le faatonuga ma mea uma e faamaonia ma faamautuina. Mataulia le, le, o le, o le ulugalii lea la a sauni e faaipoipo. O lea e toe faamautuina ai le feagaiga a le Atua ana ia Aperamo ma Sara. Mai o i le omaiga. O le vaega la lea e faamoemoe Aperamo, le feagaiga lea ma le faamautuina, fulfillina, o le faamanuiaga ma le mea lea na promise ai le Atua i o. Lea foi e faamautu i i le teine lea pe afai ae faatasia ma lona atalii o Isaako. O le faamautuina la o le feagaiga, ae leai se isi e toe alu ese ma le feagaiga lea. Lea la na alu ai le auauna ma le usitai ma le talitonu. Ae vaai ane o se tagata e pei ona e saunoa Vaiuga, na ona tuu atu lava alu loa, vaevae loa e ave loa. Ae leai ma se mafaufau toe fesili ma nofo ma mafaufau. O te foi se mea ia te i tatou, tatou te mafaufau po o se mea e tatau ona, po o le mea o toe fesili i le auauna a le Atua. Po o se mea se i nofonofo tasi, e mafaufau faapena le tagata. Pei lava o le upu foi lele a Sara, o ia ai foi, e peka ea po o na fai ia, ia faatelegese ona e tautala, ae faa, ia, e faasaoasaoa le mafaufau. Lona uiga la, e le tagata poto lena e nofo mafaufau i lona valaauina. Agai la le auauna, le ua agai, ae alu, ae toe fesili i le Atua, confirm le mea lea. Na fai mai ai lona matai. Oka se auauna na, e matau le auauna, e matau i le Atua le auauna lea. Mea manaia o le tagata, le emperor foi le tu i tafatafa o le faifeau, o le auauna le Atua, ae fesili atu ai, ae toe fesili mea na te fia maua, ma alu toe tatalo i le Atua, faamanuia pe faamaonia mai le mea lea, ua fai mai lou matai. Pau lava le mea na faalogo le tama lea, le auauna lea, o le usitai. Ua fai le mea na fai atu lona matai. E pei foi lea sa ou soso atu na Vaiauga, ta te le i talatalaina le autu atoatoa o le vaega lea. E leai pei o le o ata lena lea e tau faapupula. Aisea lava na le mafai ai e le auauna tau ona vaai auauna o Aperamo e le o se tamai tagata lona matai. Ia, ia. Lona uiga la i lou lagona foi lele i lou lava mafaufau, leaga na pau lea o le vaega o le deal e le i faia e Aperamo i lona i lana auauna, o le a le ituaiga kenge lea e te alu e tatau ona e alu e sue mai. E na pau lava le tala, alu e sue mai se ava a lou atalii mai lou aiga. Ae le i faapea atu Aperamo, manatua lelei o le teine lea la e alu e aumai, e tatau ona lelei le latou tamaoaiga. E tatau ona aulelei teine. Manaia ia, o lea faatoa uma atu ananafi le Aso Sa Tina. Yeah, amen. Praise the Lord. E kofu uma tatou, tatou ia ua fai taitoalua ma e ane le lo outou paia ma le mamalu. Tofu uma tatou, te a tatou toe manatunatu nei i le amataga o tatou filifiliga. Oka, sole, se pei lava tatou o le mo le, tatou taimi na tau faapele ai le teine lea ua ta nofo i le taimi lenei. E foi lele e le i atonu e tele o taimi sa tatou vaavaai i se lalelei, teine lalelei, ou te fia nofo i se teine aulelei lava. Ae e pei lava o la e silasila mai le Atua e leai e le o le tofi lena o oe, tatau ona e autilo i, e le o le fale. E le o le fale, o le anofale. Foi lele e le faapea o se mea leaga le aulelei. Leaga e i ai foi lava le part a le aulelei i le faiga o le filifiliga. Ale. Tele foi a aulelei, ia aulelei ma le amio. Aulelei le amio. Talaga a lou matua pe a ote i A aulelei, aulelei ma le amio. Ae faapea la le tagata foi ma ia le amio i le taimi la e feoai ai. Ia ua e toe fai au punga lou matua, po o lota tina foi. E toe ote ma, lenei, ia, avatu foi ia lau faafofoga o Samoa. O upu lava na a tatou tina e fai i nai fafine. E matauliu i se o nei ona taimi ua tatou i o sui foi tatou gagana nai o tatou tina ua faaolaina tatou. O le manaia lea na ou ona ou matamata i le sailiga ava. Ia aua o tatou e i ai mea o aumoega. Ioe, ioe, O mea ia lea e tau e tatou i aso la, ia ou te ola mai au ia vaeane le saunoaga, vaeane le afiafi, ia ou te le i vaai i se aumoega. Na o mo mea mea ia e tau o faamalamalamaga. Ia ou te le iloa pe tutusa. Ia aua ailoga ua galo ia oe lau faamalamalamaga. Ia te o ai le upu a le Atua, taatia faamalamalamaga latou. Ia aua o mea lava ia, o mea ia e molimau ai le mafutaga. E le mafai, aua a fesili mai lava se isi ia te au, e moni lava lea ua fia, lea o le a 20, 24 tausaga po o le 20 ma ona tupu, talu ona ou faaipoipo, e le galo ia te au mea na ave i lau faamalamalamaga. A o le alu la a le tagata lea le galue i le auauna lea, sole, ia leai, o le afai le na ave i auro ma, ave i auro ma mea uma, lea na ave i Aperamo. Vaiugu o le tala, atonu o ia lea e tatai mai ai tulaga o tatou Samoa, i o tatou tuaa, e le mafai na aua la ne i e alu fua, e te alu fua. Maga maga. Ae alu atu i totonu o le fale. Mai ia la ke. Ae alu atu i totonu o le fale ae faapea, e, e te sau lava lou fatafata. E Te ofo. Ioe, nga, ia lea, le faatino. Ioe. Le faatino. Ona o le sa, sa ave i ai e Aperamo ia meaalofa. Tele meaalofa. Milionea tamalo pe ape. Ioe, tele meaalofa na ave. Ioe. Ave i ai o auro, o meataulima, o mea uma faapena, na momoli i ai, ia aemaise foi o le tele o le kamela ma le mea na momoli. Ia vaai oe. A o le mea e malie ai le faamalamalamaga lea e ave, o lea e alu ai i totonu o si o latou aiga. E ese foi le tele o manatu ma lagona e fetuutuunai ai i taimi faapea, aua e a tuu mai lava i le tatou ia aganuu ma le tatou agaifanua, e le talafeagai i le taimi nei. E le talafeagai. Ae totonu lava ia o le Afioga Paia a le Atua, o le set up-iga o le plan a le Atua. Ia aua e i ai foi tagata na fesili, la faafefea ona toe gaugau lava Aperamo e aumai se teine o le latou aiga. Ia ae manatua oe, na alu ese mai Aperamo na o tupua latou mea la sa fai. Lona uiga e foliga mai o le teine lea o le a sau, masalo pe ifo i tupua le teine. O mafaufauga ia o le au suesue ma le au faitau i le tusi. Po o le a le ituaiga teine lea e sue mai. A o le manaia ia e le i faapea na faamasino po o le a le ituaiga teine. Pau lava le mea na piki ai e le auauna a le teine, o le teine agalelei. O ai lava le teine na te aumaia ou te fai atu i ai, na e taua i ina i le faauta o au nei ou te tu i luga o le vaipuna, ia tatou tusi ia na faitau nei. O le tala lea a le auauna na toe fesili lava le auauna i le Atua. Confirm mai le teine. Ae fai mai le tala a le auauna, mai le tala a le auauna, ou te tu i luga o le vaipuna. Fuaiupu 13. O le a omai foi fafine o tagata o le aai e utuvai, a fafine o tagata o le aai e utuvai. Faapea atu i ai, se i e tuutuu ifo lau kate so'u inu ai. Ona ou faapea mai lea, inā inu ia. Lona uiga, o le confirmation lena lea ou tilotilo i ai ia, ia le auauna lea. O se tali mai, lona uiga, e le teitei tali mai. E ala ona tali mai, o le agalelei la i totonu o lona loto. Aua ana faapea e oo ae i le taimi lea ua tutupu le va foi lele o Samaria ma o Iutaia ma Samaria, ia o le a le tala a le fafine foi lea lea sa fai atu i ai Iesu, se aumaia le gavai so'u inu. Ae fai mai ai le tala a le fafine, e le feaveaia mea a Iutaia ma Samaria. Ae faafetai, ia ona o le taimi lea e le i oo i le taimi o Iesu. Ae manaia, o lea e i ai le loto alofa i totonu o le teine lea. O i lea na saili ai se ava a Isaako e le auauna lenei. Na saili i se tagata e i ai le loto alofa i totonu ia te ia. Te iloa foi faapena le filifiliga o tatou taitoalua na saili ai ni ni a tatou ava i la vaitaimi. Na saili i se tagata pe alofa moni ia te au. Ia fesao ai loa ma le fesili foi lele a Petelo, e te alofa ia te au, e te alofa i matua o lou tama. Ia ae faafetai i le Atua. O le mea lea, o i lea na aumai ai le agaga o le tatou mataupu i lenei afiafi. E le o le fale, a o le anofale. I le fuaiupu e 21, e ese le taua o le mea lea, faatalitali ma vaavaai. O le a se manaoga o ia te oe, e tatau ona tuuavanoa i le Atua e galue mai ai le Atua ia te oe. Fuaiupu e 21, o le tagata foi ua ofo ia ia te ia, ua faalogo i le fia iloa, po o faamanuia e Ieova lana malaga, pe leai. Ai oe. Tusa o lea ua uma ona fesili. Ua uma ona ua, na momoli le savali. A o le mea la lea ua faatalitali ai, se i faatalitali pe talia pe leai. So o se manaoga tatou te valaau ai i le Atua, tuu le avanoa i le Atua. Amen. Tuu le avanoa i le Atua e galue mai ai le agaga o le Atua. Pe talia le manaoga pe leai. Amen. I le fuaiupu la e 26 agai atu i le 27, ia na ua talia. Talia. Ua talia le manaoga. 26 agai atu i le 27, ona punou lea o le tagata ma ifo atu iā Ieova. Ua faapea atu foi o ia, ia faafetaia Ieova o le Atua o lou matai o Aperamo, o le ua le tuua lona alofa ma lona faamaoni i lou matai, na ou i le ala ona taitaiina ai lea o au e Ieova i le fale o uso o lou matai. Tusa o taimi e talia ai o tatou manaoga, ia aua ne i galo ona tatou toe foi e fai le agaga o le faafetai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Taimi e talia ai o tatou manaoga, ia tatou manatua ona toe foi. Le a le mea le auauna lea na fai? Amen. Na toe ifo a le auauna i le Atua. Amen. Faafetai le Atua ua e tali e tusa ma le manaoga o lou matai. Amen. Lau susuga, e se taua foi o le vaega, lau susuga Soali. Taua tele Vaiuga, aua e pei foi ona e saunoa i vaega ia i le auauna lea. E pei a au manatu foi i tulaga ona o le ta taimi foi. Tatou tuli lava foi ta taimi ona e tele mea ta te fia agai ai ma ta talatalanoa i tulaga o vaega ia. E pei foi lele o se connection foi lele. Mai o ia Aperamo. Ma tole foi na filifili a lea, o le tala a Aperamo, a e alofa au lau auauna. Nā foi la ua e fai mai ia te au tulaga, a le mafai le teine te mai atu Aperamo e magalo oe. E tusa ma le tafeagaiga lea ua fai. Ae alu. O le naunautaiga o le toeaina, e le manao e nofo se teine Kanana lona tai. Ae manao a i teine o lona aiga. Manatu la le taofi vaega ua i foi nai talitonuga ma i suesuega foi. O tulaga ia o le polokalama a le Atua. I le feagaiga ia Aperamo, totonu o le aiga lea, o lo o i ai le manuia atoa o le Atua i totonu o vaega ia, o le aiga lea, uso a Aperamo, faamanuia i le Atua. Mea foi la lea, na matua le vaai lava le Atua, e pei foi la ona taimi nei, a tatou vaai foi e, o le le matagofie i se tu ma se aga a tatou Samoa, vaeatu lau faafofoga Samoa, i tulaga aua e tele ia o tala e fai, pe afai ae toe nofo lava le tagata, ia, o le aiga ia. Aua lea tatou te faalogo i upu e fai ia tatou, ua a ma faatoe nisi aiga, ona o le toe nofo lava. Ae tatou vaai ai i le finagalo ma polokalama a le Atua na tapena mo le tama lea, mo le tagata lenei o Aperamo ma lona aiga. O le o se mea e matua pogisa ai o tatou vaai, la tatou vaai i le polokalama faataoto a le Atua, mo le faaolataga lea. A tatou manatu foi la i ai, tulaga, e pei ona tatou vaai i le agai mai ma le finagalo o le Atua i le auina mai o lona Atalii pele o Keriso Iesu i le lalolagi. Tapenaina e le Atua le faaolataga e aumai ai Iesu na te sau e moli le feau. Feagaiga na fai ma si ona atalii. Le ata lea o le tama o Aperamo. Le ata o Aperamo i lona, i lana auauna lea. Le a le mea na fai? Pau lava le mea e faalagolago i ai le auauna, faalagolago i le tatalo i le Atua, e confirm mai, ua aumai le faamanuiaga a lona matai, ae le Atua e faamaonia ia te oe mea uma e tusa, e te alofa i lou matai, ae faamaonia. Le finagalo o Iesu, e le i sausaunoa Iesu i le lalolagi, sausaufua le faaola i le atalii o le tagata, na sau ma lona lagona ma lona talitonuga, ne faalagolago i lona tama, o a mea tutupu i le faiga i lana misiona, e fesili i le Atua, e tatalo i le Atua, le Atua, a mafatia Iesu, a tiga lona finagalo, pe tigaina lona finagalo, e tootuli tatalo i lona tama. Aumai faamaonia le feau lea lou tama, lou tama, seia oo lava Iesu i le sa Ona o lea la ua ta oo i le tulaga foi lele pei ona ua ta oo i le foi le point o le mataupu lea. Ae o lea ua tagai ina ua alu le feau i o, a o le pikiga o le teine lea, e le i faigofie. Pei ona ta vaavaai atu i le pikiga lea. Mata le o le tulaga o le teine lea o Rachel, lea la ta ola ia Rebecca. Sorry, Rebecca. Teine o Rebecca. Ia mataulia foi o fesili foi lele, what is Rebecca in the Bible? No. No for. O le a se mea tatou te iloa ai teine o Rebecca le Tusi Paia. A tatou vaai i le faamaonia e le Atua feagaiga ia, o ia lea le tama lea o Isaako ma lona toalua o Rebecca, na tupuga mai ai le nuu lea o le Atua, lua nuu. Lea fai mai ina ua, na ua vaai i le faamanuiaga a le Atua, ina ua mafuta, lea ua ta oo i le vaega lea. Vaiou. A o le tulaga ia e pei ona i ai le teine lea, o se teine e ese le malosi. A tatou vaai i tulaga o ona po ia i totonu o Israel, e o teine, e utuvai teine, e omai ma pakete, ae mamafa. Vaai le galuega, le galuega a le teine le le fai. Le asuina o le vai. Ae vaai la e tatou vaai i le tulaga, ua uma ona fai atu, e faainu ina ua fai atu le auauna e fia inu. Faainu e le teine. Toe fai atu ma le teine, ou te faainua ma kamela. Tele ia o le ata lena e fofola mai a ta matamata la i manuia lea ua amata na vaavaai ai le faamanuiaga a le Atua, lea ua agai atu i lana auauna i le alofa ma le faamaoni o le auauna lea na ave le feau. Ma aumai ma, ma piki mai le tagata lea ua uma na, na, na appoint i ai le, le finagalo o, o lona matai. A, a alu o le teine, ae o atu ia, o le galuega ia a teine le fai. Teine ia, a, tele teine aulelei, o tele o taupou teine. A, a ta vaai le faapea o, o fafine, a e tau o le teine o le taupou. A, le, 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 le uiga foi o le igoa o le teine o le peka le, so le ta o le le uiga o le igoa o le teine lea. A, o, o le uiga o le, o le igoa o le teine lea, o le, o le, o le to bind, a, to bind, or to tie. A, o lona uiga, tuufaatasi. A, tuufaatasi, toe faamau. A, le ata te vaai le ata ma le uiga moni o le igoa o le teine o Rebeka. A, a o se teine o lo o i ai le amiotonu a le Atua. Le lea na piki mai ai. E pei lava ona e saunoa, e le o le fale ma le tautu, e le o le fale ana le fale. Mea la i totonu o le teine lea, the righteous. Yeah. Sa. Righteous. O le amiotonu a le Atua le i totonu o le teine lea o Rebeka. Le na filifili mai ai ma le agai atu o le auauna e piki mai. Sau fesoasoani lea Vaiuga. Malo faafetai. Ah, manatua la o lea la ua talia le o lea ua uma na momoli e le teine mea o le e le auauna meaalofa i le ia Rebeka ia ma ta'u uma i ai le atoaga o lana savali. Moni, moni. Ona alu loa lea o Rebeka alu ta'u i lona tuagane. Manatua tama lea o Lapana. Ia, ia. Taimi foi o le tama o Iakopo, ia o i le sa tuli i ai e Rebeka ia. Ina ua fanau le la tama o Iakopo, le vesi ma Esau. Tuli lea mai alu o i Patanarama, o lo o i ai lou, lou tuagane e te alu e nofo ai. A o le tama tonu lava la lea o le tama o Iakopo, o ai foi nei o Lapana, Lapana. Alu loa lea o Rebeka ua fai mai ua momoe ua, a o faatali atu le auauna lea i luga o le vai. Ua momoe ua ta'u atu ia Lapana ia mea uma na faia, ia ua vaai mai Lapana ua taulima atu taulima auro, mama auro, mea uma faapena ua tuuina i ai. Momoe, sau loa lea o Lapana e sau se i faafetaia'i le tagata lea. Sau lava o la e tutu le tagata lea i luga o le, fai mai, se sau, sau ka oo la ua faaavanoa le potu. Faaavanoa le potu e, e te api ai. O le mea la lea e tulituliloa, o le usitai o le auauna. Lea la ua fai le latou, ua alu loa ua o i totonu o le fale, ua fai ai i le toe osiga feagaiga, ua toe faamautu i i le tali o le, o le, o le a foi nei o le, o le savali lea na alu atu ai le, pe talia ia, e, le, e Lapana, aua o lea ua talia e le teine. O lea la ua talia e Lapana, a o le mea ua tupu, ua toe tolopo e Lapana le plan. O lea na fai i ai le teine, ia, ia le taulealea, o au, o taeao aena ou toe foi i ai. Ma ke toe foi ma le teine. Ua uma foi na ioe i ai Lapana, ae oo atu i le taeao ae fai mai, leai, se i matou toe nonofo ma le teine i le isi aso, i nisi aso se 10. O le mea lea e alai ona tau faamatala le vaega lea. E i ai le taimi e tali mai ai le Atua i o tatou manaoga, ae fai mai le Atua e leai, not now. Ua faifai le fetagisi i le Atua, alofa mai, alofa mai, alofa mai. Migoi mai loa le Atua e aumai le tali, ae toe delay e tatou le mea, le finagalo o le Atua. Ae sa manatu lava le auauna, fai mai le polomisi a lona matai, o Aperamo, aua lea sa fesili lava le auauna, afai ou te alu atu i o ae le mafai ona sau le teine, Faamata la e mafai ona ta oo ma ona ou sau e avatu Isaako? Fai mai, Leai. Afai e le mafai ona sau le teine, ua magalo oe, ua uma lau galuega. A o lou atalii, e le mafai lava ona e alu e toe ave lou atalii i o. Lea la na fai mai ai Lapana, toe nofo le teine i nai aso se 10, ia ona avatu lea. Fai mai loa ma le tala a le auauna, Leai, ou te le toe nofo. O au, o le a ou toe foi i lou matai. Tusa ma lana polomisi. Ae faitalia outou. E i ai taimi e valaau mai ai le Atua. E i ai foi taimi tatou te toloa ai le finagalo o le Atua. Amen. Ae a le mea a le auauna lea na fai? E le i toe toloa lava e le auauna. Sa alu lava le auauna e tusa ma lona valaauina. Ah, haleluia. Amen. Ia fai mai loa lea o Lapana, ia leai la se i faatali le keiki po o le a sana tala. Ese foi le manaia o le momole. A, Ia, a le mea la lea o le alu atu o le faamalamalamaga ae fiu e vili Ae ese tene le le. loto tele, ese le loto tele. Manaia. A le mea la lea o le alu atu o le Gau faamalamalamaga. atoa mea gau i le faamalamalamaga. Gau atoa le puaa, gau le pisupo, gau le puligi, mea uma ia na ave. A ua fiu e fai tene sau fafo o lea faatali. Ae le sau. A le manaia ia o le tali o se faamalamalamaga. Ae alu atu, fai atu le teine, o le a le tonu, e te lua o. E le i uma atu le tala mai le peka. Ioe ma te o. Ma te o. Oka, oka le manaia o lea tene. Ua fai le manaia o le tali. Oka, oka le manaia sole. Vave le tali. Aisea, e le mafai ona toe toloa e se isi le finagalo o le Atua. O le finagalo ai o le Atua i lona taimi, o lona taimi. Yes, God's time. Alu e tusa ma le plan. Na alo o le fuaiupu lena e 66 o le mataupu. Fuaiupu e 66 ia o lo o faapea mai. Ua faamatalaina atu foi e le auauna iā Isaako mea uma lava na faia e ia, ona taitai atu lea e Isaako iā te ia i le fale o lona tinā o Sara, ua ave e ia o Rebeka, ua fai foi o ia ma ana ava. Vaai oi. Alu e tusa ma le plan a le Atua. Te iloa oe, o tatou valaauina, tatou te fai faamoemoe ai i le Atua. Yes, amen. Afai tatou te o e tusa ma le valaauina a le Atua. Amen. Leaga o le tatou o, o i tatou ua ua na o ni fale. Amen. Ae ao lava ona tatou manatua le ano fale. Yes. O le a le ano fale? O le ana le valaau. Amen. Praise the Lord. O le autu lena, o le mea lena lea na aumai ai lenei savali mo i tatou. E le i pikiina e le auauna ia Rebeka e tusa ma lana vaai i le lalelei, lalelei o fafo. Leaga o le lalelei na o fafo na e fai mai ai Solomona, o le matagofie e pepelo lea. O le mea faatauvaa le lalelei. A o le fafine ua matau iā Ieova, e viia o ia. Haleluia. Na foi faufautua ai si toeaina o Peteru. Mai Peteru, aua ne i faia i le tino a latou teuga, o le fili lea o le laulu ma le teuteu i auro, ma le oofu i ofu, a o le tagata lilo ia teua lea i le mea e le pala. Amen. Praise the Lord. O le loto agamalu ma le filemu, o le mea taua lea i luma o le Atua. Vaai oe le mea na piki ai e le auauna a Aperamo se ava a le atalii o lona matai. Amen. Piki mai le loto. Amen. Praise the Lord. E le i pikia i se teine Amen. tele se tamaoaiga. E le i pikia i se teine lalelei mai fafo e na o le manaia o lana o aga a foi nei, o aga fili ma aga ma ana mea teuteu i fafo ma ae na piki mai totonu o le loto. Amen. E le o le fale, a o le ano fale. Amen. Ia na o se toe faamanatu ai i nai tinā, ia, tulou tinā e le o soona faia atua outou. Ia tautuana lou taua, o lea ua maea ananafi, sa toe faamanatu ai i le tinā lona taua. O ia o le tinā, aua ne i avea oe ua na o se fale, a ia avea oe o se fale lalelei. Pei ona fai mai ai le isi foi faataoto a le faisalamo, o ia a Solomona, pei oe o le vaa, vaa o vaa le lauoloa. Fai mai ua tumu i containers, o mau container na o mea taua uma la i ai i totonu o le vaa. Avea oe o se lamepa e le mate. Ia avea oe o se tinā lelei e faatumauina pea lou lelei. O lou anofale lenā. Amen. O lou anofale lenā e pei ona fai mai le upu i lenei afiafi. Ae malo. Ia matou te le o toe faia atua outou i nisi faamatalaga leai ua malie o matou loto i la outou tautua tinā. E le o le fale a o le anofale. Lau susuga, ia o le a sau toe faaopoopo? Ia le Atua, Faamata mataupu. Ia, e manatu foi lea ua tau ua ta taulata i le faaiuina foi o le mataupu i lenei afiafi i Vaiauga. O manatu lea leaga e taua tele ona tele ni vaega e tatau lava ona tatou talatala pipiina ai le Afioga a le Atua i vaega ia. Leaga o le taua ia ma le aoga o le faataoto mai e le Atua o le ulugalii lea. E pei foi ona fai atu lau tala o le faamautuina o le feagaiga a le Atua ia Aperamo. E tupu mai le teine lea, e tupu mai ia te oe le fafine lelei. Leaga e lua mea ia na vaai ai le auauna i luga o le vai. Fine e malosi tele le fine. Amen. Ae mataulia pakete ia e tuu i lalo ia ma alu le ma le pakete vai ia e amo. Malosi. Na vaai i le malosi pe ona tatalanoa i le fale o le fale. O le malosi i le tino, toe malosi i le agaga, le faatuatua o le fine. O le mea ia na piki tele ai e le auauna lea, ia le teine lea. Leaga e vaai le teine, ua leva ona iloa e le teine le goal lea mo ia. Ua leva foi la, pei o le teine o lona, o le tulaga ia na o le tamaitai lea. Leaga o le tagata e faatuatua ma talitonu le teine lea. She knew God was calling, was calling her. And she accepted that call with courage and confidence. Mea tonu lava lea, tatou te iloa ai, le matautia o le teine lea. Mea lea i totonu o le loto o le teine lea, matuai tei ai le auauna lea. Ua faamaonia le vaega uma na aumai ai le feau lea na sau e momoli mai le feau lea. Ta vaai foi le teine ina ua o le ina ua ina ua o le feagaiga lea a le Atua ia ma le feau lea na aumai le teine. O le teine foi lea e atamai na taoto mai ai, lea na fetalai le Atua, tagata ia e taoto i totonu o le manava o le fine. Se i tulou Samoa i lau faafofoga. Malo ia i totonu o le manava, o lou manava. Toalua tagata na e i ai. O malo foi na i ai, o malo malosi. O le malo o Israel, faasino ia Israel, ma le malo o ai foi, o le Etoma. Lua nuu na e tupu mai e teine lea. A ta vaai la i le talatalaina o le nuu Israel, lea e tupuga mai ia Esau le, ia Etoma. Ae tupuga mai i le tama lea o Isaako, ia Israel, Iakopo, ia Israel. Tatou vaai la i le ata ma le faataatiaga e le Atua o lana polokalama. Na ua tatou matamata Vaiauga o lo o taoo le faaiuga, lea ua taoo i le talia o le manaoga ma faatasia le tama lea ma. A ta vaai i le tulaga e pei ona fai atu lau tala, i le ata o le Ekalesia ma le taupou e leai sona pona. Leaga lea e tau mai e le Tusi Paia, o le taupou le teine. Whanau o le Atua lau faafofogaaga Samoa. Tele ni vaega ma te fia, na ma fia oo i ai. Ana o le tatou taimi. I le tulaga o le teine ma le ata o le teine lenei, e tusa o ia o le taupou. E le i ai se tane na te le iloa. Peitai, sauni Iesu e sau i lana taupou e avatu. Faasino le teine lea i le Ekalesia. O le teine lea o Rebeka. O le ata o le Agaga Paia ma le ata o lana Ekalesia i le lalolagi. Ekalesia leai se pona, leai se ila, leai se maanuminumi. Faasino le teine. Vaai mea na e sau ma le teine o mea uma na, i le taimi e fio mai ai Iesu lou matai. E na te avatu ma piki aku le taupou. Ne sauni le Ekalesia. O le Ekalesia le Atua, le taupou lea e sauni mai, le Ekalesia e leai sona pona, e leai sona maanuminumi, e leai se ila. O le taupou lena o le tamaitai lena, la e la sauni mai ai le alii lea, e faaipoipo ma le taupou lea. Ia po o le ata atoa lena lea e fofola mai e le tusi lea, ma le faatasiga ma le mafutaga a le tama o Isaako ma le teine o Rebeka. Ia, o lau talanoa lena, lau susuga Vaiou. Yeah, not the beauty, but Not the the inner beauty. beauty. Yes, not the beauty. Yes. But the inner beauty. Ia, ia le alii, o le tatou savali na nei afiafi. Ia le alii. Se toe faamanatu, o tatou, ia, ua na o ni fale, ia tautuana lo tatou ano fale. O le a le ano fale, o lo o i totonu ia te i tatou le Agaga Paia o le Atua. Ia, o le Agaga Paia lea na te control ina le tatou savaliga. Moni lava. Ia, ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi ma lavasiga. Ma te fia pese le pese lea e faaiu ai le tatou savali i lenei afiafi. Afai e le atiae Ieova le fale, ia e galulue fua i latou o e atinae. Amen. Praise the Lord. Ia ona faamaea lea o le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia pei ona i ai e le o le fale, ia a o le ano fale. Ia le alii. E Atua, malue mai tautai oe. Lou agaga, lou auai mai o te mo. O mia ia ou iloa, e le o au, o oe ia ou iloa, e le o au, o oe. Ia, lau susuga Soalo, ia, tena atu ia lau susuga e faaiu le ta polokalame, ia, se tatala faaiu ma se tatalo, ia, tatou faatofa i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. E momoli atu lava le agaga faafetai ma le agaga faamalo. Gata foi lea i le mamalu o le aufaigaluega o lo o faapea ona silamaimo mai, ia, malagolagoina foi lenei auaunaga. Amen. Ia, a o se tapuaiga foi malu a Samoa i so o se tafa o lo o e maimoa mai ai, ia, i lenei foi auaunaga e pei ona i ai foi lenei aso gafua o le manaia o manava o galuega, e pei ona i ai foi le taitaiga a le susuga i le Taitai ia Ulale le Faitoa, ia ma le Emperor for Christ i totonu o le laumua nei Wellington. Amen. Ia, a o se faamalumaluga malosi foi e pei ona i ai foi le auaunaga le Global Kingdom TV Channel, Ia. i le susuga i le tatou Taitai, ia po o le CEO po o le Faatonu, ia le susuga lava lea i le faafeagaiga ia Mike Pureta ma le faletua ma le nofo-alo, ia aemaise foi le auaunaga malosi, ia i tamalii foi ma failauga, ia o lo o auauna i lenei vaega o le galuega. Ua lava le molimoliina o le feau ma le talalelei a Iesu i le taimi nei ua tatou i ai. Amen. E le o toe se taimi tatou te faatamala ai, tatou manatu leaga o le upu a le Atua i luga o peau galugalu o le ea, o tatou manatu lea la ma faanatinati ai faapea le feau o le Atua i so o se mea tatou te matamata ai, ma tatou vaavaai ma e silasila le feau o le Atua, e le o toe taofia le feau o le Atua. Aisea? Ua lata le aso e afio mai Iesu. Ia le. Ma tatou te le iloa foi, a taeao tatou te le iloa foi nanei i le finagalo o le Atua. Mai lava e afio mai Iesu o mauaa pea lou finagalo ma e talitonu ia Iesu, ma e talia Iesu le Alii o le ola, ia o lena, o le autu ma le lena ma le fatu foi lena o auaunaga nei, ina ia e talia le Alii o le ola. O le faitotoa, o le ala, o le upu moni ma le ola, ia te ai, ia Iesu. Leai lava se isi o tatou alofaga i taimi ua tatou i ai. O puapuaga ma tiga o le olaga e pei foi ona pese atu ai le team nei. O auaunaga ia e mafai ona faamalosia i tatou taimi e oo mai mafatiaga ma tiga o le soifuaga. A o le aoga lea o le upu a le Atua e faalaeiau pea ia i tatou ma faamafanafana ia i te i tatou, ia ma tapui ai pea ma matimati ai o lo outou soifua ma lo matou foi ola o lo o auauna i le Atua i ia vaega o lana misiona. O le matou tala i lenei afiafi, le ma tala foi ma le susuga i le auauna nei po o le Taitai, Sui Taitai nei, ia e fai lava lou leo e momoli atu ai le agaga faafetai i auauna foi a le Atua o lo o mafuta mai, nisi foi o lo o comments mai ma aumai ni upu faamalosi, ia aemaise foi si o matou Taitai, pei foi ona i ai malologa ma tafaoga i lenei foi weekend, ia masalo pe taunuu mai taeao le Taitai, ia alofa atu ia te oulua ma le faletua, agalelei foi le Atua i so o se mea o lo o faafofoga mai se Samoa, ia agalelei atu le Atua ma faamanuia ia te oe. Avea pea le upu a le Atua e fai ma meaai faaleagaga ia te oe, avea ma mea e te fiafia ai, e le mafai ona tatou fai ai se tala o le isi tagata, ae mauaa ma e mautu i le Afioga a le Atua, e le mafai ona e ita fua i le isi tagata, ma faia se tala mo le isi tagata. A ua vaavaai faaeteete i tatou ina ia tapena ma saunia i tatou, tatou te le iloa le taimi o lana valaau i le soifua ma le ola, le iloa le 5 minute nanei, a o faapefea oe ma lou uso, faapefea oe ma isi ou tagata o e ita i ai. A o le taimi lea e faalogo i le upu a le Atua, tatou faalogo ma talia. Ia, o se aga lena o le auaunaga polokalama a le auaunaga a le Emperor for Christ i totonu o Wellington nei, ona atu ai le susuga ia Vaiaunga le Sui Taitai nei, ia aemaise foi lou tagata faatauvaa, ia ma le matou team atoa, ia e pei ona i ai i totonu o le laumua. O le ma faamatalaga lenei afiafi, agalelei mai le Atua i la i faamoemoega foi ma malologa o le pogisa o agai mai, ia tatalo i le Atua ina ia faatau le lenei foi pogisa i le malamalama pe afai tatou te aulia taeao, ia ma foi galuega a le pogisa ia faatau lana galuega tau i le malamalama pe a finagalo i le Atua i lo outou soifua ma le tatou ola. Ae tatou toe feiloai foi i se isi taimi. Polokalame foi mo a nei o toe faatini fua foi ma faatau le malo o le Atua mo nanei ia, aua ne i gata lau, e ki mai ai. Ia le gata foi lenei vaiaso atoa, ia auaunaga eseese, maua ai lou malosi faaleagaga, tu ai ma e fiafia e auauna i le Atua. Le ma faamatalaga lenei afiafi, galei mai le Atua. Ia, ia. Faafetai Tama, viia lau afio. Tele lava ua faaiuina ma le manuia le savali e pei ona i foi le manaia o le manava o galuega lenei afiafi. Ia o le matou tatalo le Alii e i le avasiga o totoe o lenei afiafi e tuuina atu lava i ou aao. Malutia lava lo matou ola. Ia maua pea i matou le manuia ma le filemu mai ia te oe. Ia tumau ia te oe Tama le viiga, le faamanu ma le faaneetaga nei ma aso uma lava e oo ai i le faavavau. Ona o Iesu Keriso. Amene. Amene. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, ona suafa o Iesu. Soifua ma ia manuia. Soifua ia.